sound. Diyan malamdam kay irit na ni ang ladingin no sikat malagip ko at sa ine daytoy ruso ilang amin asa endo diyan maep-e tuy iliw ko ngem padase biag ko nga idure uray na sakit nga awate panagsinan wa puso nga pinpinate uray awan ka tuy sidong ko jagdugang ten nga lipate daayat mo daytadong mo awan umarka tuy nga aya sikalat na karitnaan di kan tupulos manglipatan na kaminsan na palinka apaset tuy biyag ko agyaman na kadimten ka nga nang karaniya nalitem ang lubong ko biyag ko ay ayate kaunay uray awan ka tuy tinay jag maep-e tuy iliw ko ngem padase biag ko nga idure nuray na sakit nga awate panagsina wa puso nga pinpinate uray awan ka tuy sidong ko jagdugang den nga lipate daayat mo daytadong mo awan umarta tuy nga aya sikalat na karitnaan di kan tupulos manglilipatan na minsan nagpalinta apaset tuy biyag ko agyaman na dadimten ka nga nang paraniya nalitem ang lubong ko biyag ko ay ayate kaunay uray awan katuy na biyag ko ay ayate kaunay uray